Tere, mina olen treener Tarmo ja kuna novembrikuus on meil meestepäev, siis sellega korraldame ka Kalev Spas nii-öelda meestekuu. See tähendab seda, et 1. kuni 16. novembrini on võimalik kõikidel meestel, kõikidel huvilistel siis, osaleda jõusaalis võistlustel. Meil on kolm ala, nendeks aladeks on 1000 meetrit sõudergomeetril sõudmist, siis teeme käte kõverdusi ja kolmas harjutus on wall sit, ehk siis aja peale vastu seina istumine. Novembril toimub meil ainult meestele mõeldud tutvumisteisipäev, kus siis kell 5 on kogunemine. Sealt edasi on meil väike loeng meestele, teemal meeste tervis ning treening. Edasi on meil kolm erinevat treeningstiili tutvumistreeningud, pooletunnised treeningud. Me teeme ringtrenni, hiiti ehk siis kõrgema intensiivsusega trenni ja saate aga proovida joogat. Sellele järgneb meil ka võistlusel osalejate, nii-öelda parimat osalejate autasustamine. Ja sinna lõpetuseks saavad kõik mehed minna meil veekeskusesse ja ka saunaoaasi saavad välja teenitud puhkusele ja lõõgastusele minna. Piletihinnaks on kõigest 5 eurot. Seega kõik mehed, kohtume 17. novembril Kalev Spas ja veedame toreda õhtu koos ja teeme korralikult trenni.